Nimbador syumanen papagayam, itarogun daway kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ang itampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Maawatak, hepe. Talaga ba't niya min anarigat ti trabaho yoket? Kang runan iti amin. Napagka. Ha? Iso ang maawatak. Tilaeng kanayon niya daw dawat ko. Saan ko mamapasamakan ka, tinapasamakan niya kan iti pamilya. Nagbidot kayo iti dayta, Don Leon. Ngamin, napasarak na tanda. Ano nga day, Don Leon, umay kayo. Ang mga nuan niya ti mapasamak. Kartingan nyo. Hepe! Darasan nyo, Don Leon. Sumurot kayo kanya. Ay na mayura, no amuyol ako ma. Nalaos ti dalag ko kapo itinapasamak. Kinapudno na, aging gaita, agtigtigirgirak pay laang. Isin, makatulong ko mayay kopya ti CCTV nga inala dagiti pulis, ma'am. Tapno matiliw dayjay alalakay. Kastamot ti idaw dawat ko. Sino nga ta talaga dayjay? Diyak mo, isin. Awan apulos ti pamalpalat pa. At ka din nadangran, Iwan Mendez. Ni Lopez, hepe. Ngam na ipanan ni ospital. Saan ang mabalinda ito'y napasamak? Agtignay tayo. Ang mga nuadalang iti aglawlaw ti responsable iti daytoy. Matumpal, Chief. Alan, darasan nyo! Yes, sir! Agsubliak iti ayan ni Don Leon. Napalalo ti dalag na. Hepe, anya tinapasamak. Napabetak ti may sapas at ti presinto. Anya, hepe, ang mga noad dapay sa bala abuntak ni ti presinto. Diyak pa'y kaya ti mataya. Ha? At dandag iti kakadwa akamang ti iudi. Hepe, di nagpanawan dito eh. Pag-aasim. Di kagdanag, Don Leon. Awan ti dakes ang mapasamakan ka. Oh, Hepe, adan ni Pugi. Naska na pumanaw kami dito eh. Delikado. Ano yung tinapasama? Apaya kilat ang nagpapanaw dagiti daddo mga pulis nga dito simbahan. Dagiti laddo a pulis asigod nga dito tinagbati. Sa bagay, napinta sa gundaway dito eh. Nalaklaka makalibas sa kamapan iti ayan da mayora. Talagang namin na madanagan ang itinapasama kay Jai. Dagiti maag a pulis. Nakaro ti panagdanag daytay. Nang runa di sumangka maaga hepeda. Talaga nalaing ka, Pugi. Awanan ti makulakan ka. Nagyaman na ka mo. Kat itim pakitak analaos sa panagdandanag ko kampay iti. Itay adda ki di presinto. Sigurado, mapuna senten yaman na panagkatap kanyak ni Hepe Salvador. Sigurado tayo dam. Sungawanan ti rumbeng. Apagdanagan nyo. Kumpirmado, Chief. Ay idi tinaramat daan ang pabiktak iti dayja apaset ti presinto. At adalan ng dagiti kakadwa dagiti CCTV ana imontar iti asidag ti presinto. Bareng no maamuan tayo, no asino ti responsable iti napasamak. nalabasan da ito ang mapaspasamak, Mendez. May babalauna yan ti moralidad tayo. Gapo kadag ito ang mapaspasamak kita. Chief, Talaga akar-karitan da tayo dagiti managdakdakes. Katrumbang lang agtignay tayo. Ipakita tayo kadakwada. Asaan da tayo akabaalan abot-bot nga. Ha, Padre Simon. manang ising. In kagumakti may dito itamadanagan ak. Tinasaya at Padre. Sumrakayaw. Adda di taunag damam tiyona kan muli ka. Agyaman ak, manang ising.
Dito'y padre. Umay kayo. Adda dito'y damam tuna. Pagkigit dagiti mapaspasamak, Mayora. Wan nga rod, padre. Naimbaglakit din tawan ti dakas anapasamak kada ising kan mo ni kaitay. Tirigat na. Saan mo't anatiling no asino man dayjay? Day tangarod ka. Una yan eh. Aywan gayang padre. Naimbag man ta pinalubusan da kapim manaw iji simbaan. Naglibas sa klayan, Mayora. Kasano ang aramid mo day ta? Kasano ang nalibasam dagiti pulis nga agbambantay ijay? Dagiti lang dua pulis asigod nga agbambantay jay. Ti adda itay, Mayora. Kalat nga minapimano ti daduma. Diyak mo, no apay. Ne, amangan no addan dalyon. Mabiit laan, Padre Simon. Anya ter aramidan ni Padre Simon diti balay. Madanagan kada tayo. Iso nga imay. Ano niya? Hindi, ako may kamagin. Idinaamuam nga da napasamak ija simbaan. Nagdanag ka, iso na pantay jay. Ngam itatanasang putam diti balay ni Padre Simon. Padlaw amasurun ka. Saan may tiyona? Epekto la siguro da ito tinapasama kay presinto. Bayat ti kagtaki jay. Ha? Apay, anya tinapasamak ija presinto. Talaga asaanin ang natalgat ti oray asin, Padre Simon. Monica, Kas kumay tinapasamak diti balay. Mismo na balay mi dito. Ngam adala ta ti mapasama ka saan anam namaan. Nakabutbutan. mapukpukaw ka din ti panagtalak mo iti Diyos, Monica. Laglagi pa yung ati Diyos. Kanayon at arabayan na dagiti parswana. Nangruna, dagiti mamati, ken agtalak ken kwa na. Iti kaanuman. Santo ang mapukaw ti panagtalak ko iti Diyos. Kasta, daytan ti kapintasan anang ko nga insawang mo. Naimbaglakit din tawan ti dakas anapasamak kan ka, Leon. Wan nga ron tiyona. Iso nga pa man na si Mangpet ijay ni Bogi. Pimanawa ka dagos. Una yan. Nagado tinapasamak itangan daw. Tiyona. Isumot lagayam ako na ni Padre Simon. Akala at apimanaw dagiti pulis ija simbahan. Gayam, addan dakas anapasamak. Nalaing ti awanan ba en, Chief? Amunan niya tinararamid na. Kabisado na tinakaimuntaran dagiti CCTV. Nga adda iti asidag ti presento. Anya ti kayat mo asawan, Mendez? Saan apulos ang nakita iti CCTV? Ti responsable iti napasamak dito'y presento, Chief. Anya? Daytat agpaiso, Chief. Ket, ti kopya ti CCTV nga inala tayo iti balay da Mayora. Anya ti nakita dagiti kakadwa tayo ijay. Adda atap dagiti kakadwa. At tinakastrip ijay idi anang pabitak iti may sa alugan da Mayora. Ket isumot lang ti lalaki ang nakita ni Monica. Anya? Tana kong nagbayag, Mayora. Padre, Di mo ko maliplipatan dagiti na ibagakan ka. Kira di pa kinakam ti kasapulan iti daytoy agundaway. di kagdanag, Padre. Laglagi pag-akanayon dayta. Nasayat mo kasta, Mayora. Sige, patuluyat nga Rodan. Ay, Diyos ko, kastagayam tinapasamak, ma'am. Kasta ti ko na nilyon. Nakabutbutan, isin. Ma'am, nalaing dagiti agar-aramid iti dakas. Amuda ti ar-aramidan da. Ay na, anya amutang. Gamhusto ni Padre Simon. Saan arumbang amapukaw ti panagtalag tayo iti Diyos.
Sigurado ka kaditi dayta? Laglagi pang timbagakan ka. Nga ado ti pakakumikuman mi ita. Gapo iti ado na pasamak itang haldaw. Iso ati kasapulan, kat daytay sigurado nga impormasyon. Nukas ta nga ron, naskan nga agtignay kami adagos. Agyaman na kitinyawag mo. Sige. Saragan naktulaeng para ititangdan mo. Bye. Naskan ang makasaritak dagiti tao. Planuan mi adagos ti isayang kat mi nga operasyon. Apay adi ka pa'y laing maturog, Jonah. Jack Backlund ti mapaspasam. Ah, Kaslamot nga minan awan ti serbik nga inakiili. anya. Si Kamet. Saan man natila sasawam? Makunkonsensya ak lang amin. Anya kumatipa ka kung konsensyaan. Saan na narumbang nga isawang ko pa'y laangkan ka, Leon? Patsak nga amumon no anya ti kayak ko asawa. Pimanaw ti daduma a pulis nga adda iti asideg. Ngem addalat ta nagbati kadakwada, Monica. Nalapit a biniling ida ni Hepe nga agbantay, Yaya. Nasaya at mata. Uray kaskasanaw sa anak amadandanagan launay. Yaya, Kalpasan tinapasamak dito'y balay. Ay na, mabuti nga ko na talaga. saanin aday ta ti pagsaritaan ta, Yaya? Aginanatakit din. Taadalaman tirabiin. Nakasagana ka katid, Mendez. Wan, Chief. Nasaya. Jack kayat ang makalisipay dagiti awanan bain nga agi deliver iti droga. Nasken ang makamagtayo idan. Chief. Nasken nga agbaligi da ito nga operasyon. Kat kasayaatan, no adda pa iti makamagtayo asi bibiyag kadagiti padaanan tayo a pusher. Sapay lang ko mga rod, Chief. Alan, agsagana kan. Taitian yaman nga oras. Sumangpeten dagiti orayan tayo. Areglado, Chief. Saan tayo nga itulok ang makalisi damay? Oh, Mendez, addan dagiti orayan tayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naklo nakaturog kan, iha. Apay nadda ka dito'y. Jackman amo, Mama. Ngam sa bali ti agparparik na kanya. Ha? Apay ngamin. Agparparik na ngamin kanya. Kaslada na kastrap ni ti balay. Apay nga rod arimwar ka iti silid mo. Nukas tagayam ti marikrik nam. Jackman amo, Mama. Jack mo maawatan, ti bagi. Napalawlawan min dagiti lalaki. Saan arumbang ang makalisi dapay? Sumuko kayon! Napalawlawan da kayon! Men! Open fire! Parmagan tayo da kakadwa! Saan arumbang ang makalibas da? Ne. Jonah. Apay ang nakatugaw ka iti igid ti kamata. Ano ka diti mapaspasamakan ka? Apay adi ka pala naturaw. Kaskastrat ko lang amin. Sinigurado pa yan nagsublin ije silid na ti anak. Apay ni Monica. Nakita kita rimwarak dito silid na. Ada iti salas. Kasla ka nung amin marikrik nana nga adda nakastrat dito'y balay. Anya? Oh, sa dino ti papana? Inakbilinan anay pag ni Pogi. Ang mga nuanyaki diti mapasama. Hold your fire! Hold your fire! Hold your position! Awan pa itag marangmang. Delikado.
Naskan ang masigurado nga umuna, anatalgayhan ti Romar. Jak lakit di kayat nga adda maisagmak kadagiti kakadwa. Tay dyan ti ambulansya anak kailuganan ni Buado, Chief. Sapay la ko matasana grabe ti sugat na. Panagkunakit saan mo, Chief? Nakasao tayo mo't itay. Kat kuna na akabailan na. Ala, agsuki tayo ti aglawlaw. Dagiti ebidensya, nasken ang maala tayo amin. Anya jay ko ng bugi. Nakumpiskar dagiti pulis, ti simmangpat nga epekto sa amo. Anya, kasano na pasamag na ito? Panag ko nakamo. Nakaawat ititip dagiti pulis. Tanapasamak ti inkwentro, iti mismo a lugar apagiinnawatan ko ma. Anya, Di pagimbagan na laeng amo. Awan, tinanano ka dagiti tao tayo. Tao, ti katransaksyon nyo, dagiti na isagma. damit! Amangan no pagarupon di katransaksyon nyo. Adi noble cross tayo dagiti tao na. Nangruna, kat sana pa nang iti bayad dagiti epektos. Pandaman gaya man napasamak nga enkwentro, Narding. Wen Simon, talo a tao tinapapatay iti enkwentro. Pasig akamang tinasalaw mi ag grupo. May sa akadwa ka pulis tinasugatan. Ngam nasayatan ti kasasad na. Naimbaglangan. Tasana napakaruan ti kadwang. Wen nga rod, Ket, anya tinasalaw niya? droga. Anya? Day tati agpeso, Simon. Ket no nakalusot day jay, ado ko maabiyag ti agtutubo, ken inosente ti madadael. Gapo kadagi jay ag droga. Naulimag tinapalabas arabian niya, Monica. No, dito mismo nga ayan tayo. Naulimak yaya isin. Ngam iti sa bali a lugar. Adadakas anapasama. Anya, Ada nakainkwentro dagiti pulis iti rabii. Dayta ti agdinamag itan dito ili tayo. May sa pulis tinasugatan. ay Diyos ko. Ngam pagsayatan na yaya. Nakumpiskar dagiti pulis dagiti droga. Ha, droga manan. Wanyaya? Kan adapay napapatay da kadagiti managdakdakas. Imbagak madtangkan ka. Awan pa ka inaigan kanyak dagiti napapatay dagiti pulis. Saan ko at tao dagitay? Iso apang ngasim. Tadi nagkumapagsaludsudan may papaniti na pasama kiti rabi. Nang runa ti may papaniting kwentro. Sa anak payla nagdamdamag. Ngam depensa amon ti bagim, Leon. Jonah, Kasano nga inunaan ka laeng. Tay ti kastapay ladyan mo. Sa balimanan ti pampanunutan. Katay ta ti kasod ko. Paglakit din, tapi nalubusan na kanipapang arimmal. Awan mat ngamin tinas ka na pagdanagan na. Ta sigurado nga awan mat idakas ang mapasama kada ta. Monica, Kanay sa? Ijang nagsimbahan ti papananta yaya isin. sa bagay matgit ah. Anya nga tatimakunan ni Padre Simon. Gapo iti napasama. Diya ka mo yaya. Nga masigurado. Malading itanday jay. Gapo iti kas diyan napasama iti rabi eh. Nang runa kat adda na ibis abiyag ko nam ah. Ay una yan. Nagunag-unay day tasan na ay muabalasang ko. Apa yun? Aawan niya yaya isin. Adda lang amin nalagi. Adda ka din impormasyon na nadoktalan nyo. Negative pa lang, Chief. Nang runa kit awan pa lang ti pagilasinan. No asino dagiti napapatay. Ay, Ngam saan kami ngagsarsar dang, Chief? nasayat no kasta. Awan gayam. Jay lalaki a suspek iti pan nakapabetak ti may sa alugan iti garahe da mayora. Anya ti damag. Kas iti sigod, Chief. Di pa ilaan mo ti kinasi asino na. Ngam kit di.
Atapon lagi ti kakaduang investigador. Aday di alalaki, kat isumot lang tinakita ni Monica. Asimrag iti arubayan ti balayda. Sana ron ba nga mabaybayan ti may papan iti dayjay, P.O. Mendez? Iso nga isamira tayo latta nga si Kaswen, ti may papan iti dayjay akaso. Kinapudno na Monica. Nakasaritak ti sumagmamano ka dagiti umili dito sa San Bartolome. Kaya't talaga madanagan damat iti mapaspasamak dito eh. Padre Simon, Adapay dagiti nagkuna ano ang dagundaway da apumanaw dito eh. Kasayatan la kanon apumanaw da. Tapno sigurado ti karadkad ti pamilyada. unay matngamina. Saanan akas iti sigot ti San Bartolome? Idi, awan na pulos ti pagkat dito eh. Uray pa'y anya nga oras iti rabi kat mabalin ti agdakiwas. Gaputa talaga anatalkad. Ngamita, uray tingat aldaw. Agraira ti kinadakas. Kat dayta tinakaam-amak. Sana may libak amay sa tinabayag akaawan ti padi dito eh. Kapaya napasamak ti kasta, Monica. Isungay tatanda akong dito eh. Ikagumak ngay subli ti pamati dagiti tao iti Diyos. Nagkapo kayo gaya iti simbaan. Wen, Ma'am Chuna. Oh. Ne, Ma'am Chuna. Adda ka di parikaw. Awan mo't ket di ising. Pampanunutak lang amin no rumwarak pa'y wano saanan. No iti panagriknayaw kat mati sinyura. Saan kayon arumwar? Kasayaatan no aginana kayo laengen. Ngam, ada obligasyon ko anas ka na trabaho para kadagiti umili. Ma'am, Iso asan aron bang abaybay ak ti trabaho. Nang runa iti daytoy akan ito. Tikontak ko ito mga awan. Naamuan na lagi din tinapasamak. Apan nakakumpiskar dagiti droga. Kanpan nakaisagmak dagiti tao na. Sumbatak manlaingin. Hello? Aguray ka? Aguray ka? Saan ka kumagagpungtot? Saan asak ti kaungat mo? Gapoy tinapasamak. Naira na laing nga nasiglat na giti tao. Isungawan tinasagbak kadakwada ay dinapasamak ti enkwentro. Tinasaya at agsarak talaingan. Iti kasta, makapagsarita ta anaimbang. imo na arimwar ni mamam. Kalpasan na si Maruno da Bugi kun Sir Leon. Ay, Amaw, nujak lang makikita ti mobil dagiti pulis ang nakaistambay iti asidag ti balayo. Agdanda nagak kumamanan. saan ka ang mababalaw no kastaman ti marikrik na miyaya? Amok nga minuan niya ti makagapo. Ay, balasang ko. Namsapay la kumataawan ti dakas ang mapasamak. Akas iti pagamam ka miyaya. Nangrula kat datalaon ti adda ita di ti balay. Daytang arud kat. Iso dayta ti pagdanagag. Jak ninamnama daytoy ayo umay mo, Mayoran. Itay pa'y ko mga umayak. Ngam nagdwa-dwa ak ngamin, hepe. Anya? Napanunod ko nga amangan no saan pa'y arumbang asitaran ka. Mawatak mat kit dino bilang laeng, Mayora. Amok no anya ti makagapo. Anya tinapasamak, hepe. Nakawatak ititip nga dagsangpet a droga, Mayora. Iso asin naganahan mi. Ket dayjay, saan kami matanapaay? Hepe, Na-recover mi dagiti droga. Ken adda napapatay mi atalo a pusher. Gapoy tinapasamak ng enkwentro. naamuak nga damat na sugatan na pulis mo. Jak ilibak dayta, Mayora. Ngam nasayaatan ti kasasaad na ita. Good. Ita, kayat ko adumngag ka na imbag iti bagakan ka, hepe. Kat kayat ko nga agtungpal ka kanya, tapno nasayaat ka. Mayora, Nakaron ti mapaspasamak ditoy. Iso ano mabalid?
Kayat ko nga gibusan ti amin a kinadakas a mapaspasamak. Nakasagana kami ngagtungpal iti kayat mo. Mayor arrogante. Nasaya at no kasta. Alangarod, dumngag ka na imbag, taibagakkan ka no anya ti plan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kumamay sa mo. Sana kapabor, iti daytapan na kisinarak yu iti kontak yu. Bogi, Kalkalpas lang iti enkwentro mo. At napapatay katag iti taon. Nakumpiskar pa iti epektos. Ang mga ano niya ti pampanunutin, nga ramitin na ijay. anya. Unyag pa isuan niya. Ngam, ang mga no nakarkaron niya agatap tayo jay. No sana matuloy ti impagak a panagsindarap mi. Ituloy tayo amo. Apay kit dinasahan. Ngam saan kayo nagpakita? Siya klayan ti makisinarakan kuana. Bogi. Kasta ti kasayatan nga ramidan tayo, amo. Siguraduan tayo, ti talga diyo. Maburburtsanak, Mendez. Anya? Ngam, apay, chief. Diyak nga minab mo. Noan niya ti kayat apagparangan ni Mayora. Apay ngamin, chief. Mamam tumatlaeng. Anya? Ngam no ita. Bayam asak pay laeng ti makaab mo iti amin. Ada akon dito'y munisipyo, Leon. Magas ka kadigit presinto. One, Ano tinagsarita nyo kini Hepe? kas iti kayat mo ang mapasamak. Imbagakkan kwa na nga uray sa andan nga asikaswan ti maipapan iti napasamak iti balay. Imbagak nga unaan da asulbaran ti maipapan iti agraira a kinadakas dito'y San Bartolome. Nasaya at no kasta. Kinapudno na, Leon. Uray siyak. Matikti kawakmat iti amin nga ipapaaramid mo kanya kita. Saan ko ang masirok no anya talaga ti kayat mo ang mapasamak? Basta tong palam ti amin na bilin ko ken kacho na. Tinaksukiran. Uwan, Leon. Matumpad. Uray ni Padre Simon. Maladladingitan mo gapo iti mapaspasamak dito'y lugar na mariknak ti marikriknana. Uray mo't ngamin asino talagang agdanag. Malaksid lang ang dagiti adda ti pakainaigan na kadagiti mapaspasamak. Ay, kaasi nga rod dahepe amangan ano kadagiti kriminal. Ti pakas daaw. Apay akas laad damang but-buteng iti pamilya dagiti amok. Kun asino nga tadyay lalaki ang nakita ni Monica asimrag dito'y mansyon da. Manipod dito'y ayan ko. Makitag ti panagsarita ti kontak ko. Kastangetan kinipogi. Talaga apilibak ti ni Pogi. Amo na tararamitan na. Husto jay kunana. Asana rumbang asyak ang mismo ti makisarita ita iti kontak ko. Ta sigurado ang napudot pala ti ulo na kapoy ti napasamak. Isungag paliwak lain dito eh. Uray amalpas ti saritanda. Kinapudlo ni Mayora. Iti mo da hepe, kandagiti pulis na. Mariribukan da pay lang, kadagiti mapaspasamak. Naimbag garad. Tano kumpiskar dati si Mangpet a droga. Tano saan?
Kasi dagiti agbalin na biktima. Padre, Talaga ti maiparit nga agas ti ramot ti amin a kinadakas dito'y lubong, Mayora. ha? Sana mailibat day ta, Mayora Rogante. Taures sa dino a lugar, basta nagraira ti droga. Sigurado nga ado ti mapasamak a krimen. Gusto kayo, Padre. Isosapay la kuma, taawanan dag sangput pay a droga ditoy. Ano jay kunam, Mayora? Ha? Akwa? Husto mo't, saan ka di, Padre? Sapay la kuma taawanan dag sangput pay a droga ditoy. Saan ko man na makadaanon pay ditoy ti droga? Tapno agulimot matan to'y lugar mi. Sa dino ka diti papananta, Chief? Jak matam mo, atong. Anya? Kaya rigan tangarod tiwalang ita, Chief. Awan mas nop apapananta. Nagpaspasarak talaeng. Barang makasalaw ta iti impormasyon. Wano niya man ang makatulong iti kaso anas ka nasulbaran tayo. Anya ka dagiti kaso nga igam tayo, Chief? Diyan mo. Basta tilangan mo. Naskan nga damaduktalan ta. Iso ama ka mo ditan, no niya ti mapasamak. Basta grondata. Tabarang laan no at damasalaw ta nga impormasyon. Saan saya ti saritaan mi ti kontak iyo, amo. Talaga nga datap man. Apo si Vladinobol Cruz tayo. Bogi. Din ka gumakon ti nagpalawag kang kuwana. Kinunana mamati kadakiting pagkat. Nadlawlat na nga duwa-duwa. Ay, awanan pa intumad tayo Jaya Salvador. Amo, hindi pa ilang aming ibagbagak ka na kayo. Likita rin tayo, Deja Police. Saan pa'y Bogi? At nangamin ti kayat ko adoptalin kan kuana. Katay tatimang laplapid kanya. Tapno palikidar ko ni Jefe Salvador. Nay, adda nagsardeng alugan iti bataw. Ay, agpuspusinan. Ni Mang Chuna. Isugayam ti simang pag. Ay, karatingak amapan ilukat tigay. Mabiit lang, ma'am! Sige, ma'am. Isarak yung tilugan niyaw. Pinapudno na Simon. Jak amo no sa dino ti papanan mi. Iso nga ito'y nadlaw ko nga asidag kami dito simbahan. Imbaga kini Mendez a dumagas kami dito'y. Amo ka matiktikaw kamat Marting. Iti kinaado ti kaso anas ka nasulbaran nyo. Talaga maburido kalakit di. Ti pakas daawak. Kinasarita nak ni Mayora Rogante. Anya ti kayat masawan. Kunana nga uray saan mi kano nga ikan prioridad ti may papan iti napasama kadakwada. Anya? Ti kano i-prioridad mi? Kat ti may papan iti naduma-duma akaso nga igam mi. Saan mi kano napanunutin ti may papan iti napasama kadakwada? Kinapudno na. Dandani nagsinarunutalaan na si Mang Pek. Kasta ka di. Wan. Nagawid ak mutla dagos. Apaman analpas ko dagiti na si Kasok iti munisipyo. Anya ti ko na ni Jefe tinagsaritaan nyo. Madlaw anas daaw idi imbaga. Adinan pampanunutan ti may papan kadagiti napasamak kadatay. Kasta ka di. Wan, Leon. Tatamkak nga mga no nakarkaron nga agatap dayjay. Anya ka kadityo na. Imparamid ko kan dayjay. Tapno nakarkaro amay tayo iti atap ni Jefe. Iso nga agtalag ka kanya. Amok no anyatar aramidan. Apay nga ngawan matandag iti pulis nga agbambantay iti asidaw. Wan. Awanan ti mobil da iti asidaw. Amangan nutilaang mobil ti awan.
Adalaang dita dagiti pulis. Na. Apay ngay. Jakmet ida makita. Ha. Ay sus. Apay ngay ngawandan. Ay na. Ang mga nuadadakas ang mapasamak no kasta nga awan dagiti pulis iti asidaw. Among Kif, bilibak mo't ka ni Padre Simon ah. P1 Mendez. Madlaw nga minasa na basta-basta ni Padre. Natured, kun madlaw apalaban man. Apay anak ko ng tikasta. Malagip ko nga min idiat na nakamagda dito asidag ti simbahan. Diyan nga nagpakamatay ijay presinto. Ah, Sigon kadagiti kakadwata nga adda idi ditoy. Ni Padre tinakatengal kun nakakamag iti dadya alalaki. P1 Mendez. Saan agapo tamay sa apadi ni Simon? Ket dinan kabaala na sa lakniban ti bagina. Amo ni Simon na napaggadtipan na kay destino na dito'y San Bartolome. Iso apatsak as sinaganaan na ti amin. Sakbay nga imay dito'y. Saan kami ngagbayag, Simon? Ituloy mi kini P1 Mendez te Gronda. Barang no adda masalaw mi nga impormasyon. Agannad kayo kanayon Nartin. Sika na mismo tinangipaga. Asaan asin sinan dagiti kabusaryo. Agyaman ak, Simon. No kasapulam ti pamagbaga, adak lang dito simbahan. Kararag ti kasapulag. Para iti amin nga operasyon mi, Simon. Amom dayta. Di kagdanag Nartin. Kanayon nga iraman kayo, iti kararag ko. Amok ka bulibura, ma'am. Yung pasensya kan ano agdamagakin ka. Anya dayta ising. Wah, ma'am. Apay ngay nga awanan dagiti pulis iti asidag tayaw. Iso ti kayat nilyon. Ha? Dayta ti agpayso ising. Nilyon ti akin nakam no apay nga awanan dagiti pulis iti asidag. Apay ngay, ma'am. Anya agapaw. Ti kayat nilyon. Unaon dagiti pulis asulbaran dagiti daduma aparikot dito San Bartolome. Kat saandan nga ipangpangruna ti maipapan iti napasamak kada tayo. Ito pay lang, P1 Mendez. Amang ano dito'y sentro kit diti pakasalawan tayo ti kasapulan ta nga impormasyon. Sapay la ko matadang agpay sumot ti maduktalan ta, Chief. Amang ano ko na indagiti umili, ngawan mo't ti mararamidan tayo. Dahit ang arot ket, nakababay no kasta. Sa bagay, ang mga nadalang iti aglawlaw dagiti kabuso. Iso nga rod asaan ta arumbang agsateng. Naskan nga agtignay tayo latta, Mendez. Saan tayo amapukawan iti namnama? Datayo ti pan nakabagi ti lintag. Kat datayo ti rumbang nga agbaligi kontra iti kinadakas. Chief, Amok asan na basta-basta na iti kabuso. Anya day, Jay? at tagim loong, Chief! Ijay Mendez! Adda asok Ijay! Ijay lakit iti nagtaudan ti Gimloong. Kartingam! Nas ka na mapantay, Jay! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagdamdaman itay kanyak ni Monica. Ngam, di nakmaawatan. No apay nga naramit ko ti kasjay. Kanayon ko nga ibaga delikado ti sitwasyon. No apay kano a pinapanaw ko dagiti polis. Ado ti makasapol iti serbisyo dagiti polis. Saan da kami basta mapagaramidan iti takas. Ngam dagiti gagangay nga umili. Nalakadalaeng ang mapasakitan. At ada kasapulan dagiti gagangay nga umili ti serbisyo ti kapulisan. Isungay gandeng ko dagiti laengan umili ti bantayan dagiti pulis. Dagiti awan ti daway na. Tada kami, kabailan na kami sa lakniban ni Bogi. Ken kabailak met ida sa lakniban niya gina.
Iso abay-bayan mi, at dagiti umili ti pagsirbyan, dagiti pulis. Chief, nagano tinadangran iti napabitak abas. Mendez, kartingan. Nasken at tumulong ta kadagiti adda ita ditoy. Sana rumbang abaybay anta ida. Matungkal, Chief. Dayjay, adda man ang simangpat nga ambulansya. Kartingam, tulungan ta dagiti adda ditoy a rescuers. Di pa'y lagad si Kati nagpalawag dyan agta. Apay nga intulog mo, akasarita nagpay. Kasla di mo am mo di anak mo. Saan ang makontento dayjay no siyakla ang ti makasarita na. Agaramid dayjay ti pamuspusan tapno maamuan na ti agpaiso. Ngam no si kanjag palawag kan kwa na. Nalaka maawatan na. Jonah, Iso akasayaatan mo't laang ti imbagak ada kayo laangan ti agsarita. Kan may sa. Naipalawag mo mo't kan kwa na iti husto. Saan aya? sa bagay. Isu, mabitlaing, Jonah. Sumbatag lang ito. Ang mga nun napatagti iyawag na. Chief, siyam ti kumpirmado api musay. Gapo iti pan nakapabitak ti bas. At dapat nagiti critical. Ngam na ipanan ni ospital. Anyan daytoy anapasamak. Chief, At dapay na dagiti kaso asaan tayo anasulbar. Ngam agdamanan kastoy anapasamak. Talaga nga tamang karkarik kanyak pogi. Hagasan tinaramid da. Pinabatak dati may sa ayunit ti Pasko. Amo, di kayo unay. Laglagi pa niya. Saan na da kayo? Tilihiti mo na kayo naganan dahil Abbas Company. Ugi. Naipanagan ti kumpanya ti boss. Iti may satal kanyo a tao. Malaksid kada kami kan ni Mayora. Awanan ti sabali pa yung makaam mo. Ako kuhayo kayam dahil jay. Abbas anapabata. Ika gumakapagtignayon ti amin na koneksyon tayo. Tapno nalaklaka amaamuan tayo. No asino ti responsable. Iti dahil jay anapasama. Adino ti papa ni mama? Kunak man ang awan ang tinaskan nga si Kaswang. Iha, nasken ang mapanak iti sentro. Personal nga amuak no anya tinapasamak iti inyawag kanyak dagiti pulis ana pabetak abas. Anya? Adda na pabetak abas? Ada iha, kat nasken nga daak ijay. Tapno maamuak no anya talaga tinapasamak. Ay ngam, saan ka di delikado, mama? Jack maibaga saan a delikado. Ngam nasken nga aramidak na ito'y. Tasyak ti ina ti ili. Sumuratak, mama. Ay, saan? Saan iha? Agtalinaad kalaangan dito'y. Diyak kayat ngagmay saka ang mapan, mama. Iha, Saan ka nagdanag, iha? Saan nagmaymaysan ni mamam ama panijay? Kuyugak ni mamam. Papa, Leon? Ala, umay kanchon ha. Saan arumbang agtaktak tapay? Agtalinaid kalaangan dito balay, iha. Sa nabale, taada ni Pogi. Bilinag abantayan na kayo, kinising. Diyos ko, napalalo ti panagdanag ko palasang ko. yaya ising. Agsasarunomot ng dagiti dakes ang mapaspasamak dito lugar tayaw. Maasyanak ka ni mama. Monika, Iso ti kang runaan ang maapektaran. Gapo ka dagiti mapaspasamak dito San Bartolome. ngarod ngam amog asaan abasta sumuko ni Ma'am Chuna. Natibker ni Mayura. Ket amog akabailan na asarang tendagiti parikot adumdumteng kada tayaw. Mayora, madama pa lang ti investigasyon dagiti kakadwa kamang ti bomb squad. Hepe, Siyam ti kumpirmado na pimusay iti daytoy anapasamak.
Nga madapay dagiti kritikal na itera iti ospital. Hepe, ikagumaan nyo nga amuan no asino ti responsable iti daytoy a napasamak. Pinagtignay kong dagiti tao, Mayora. Agkalkalap dan iti impormasyon. Nasaya at launay. O sige nga ro, tagpakuyog ang kanilyon. Mapan kami iti ospital. Diyos ko. Duan tiyag nga ngabit kan patay ana itaray dito ospital. Abiktima tinapasamak apan nakapabagtak tibas. Adyan da ito yung napasamak dito yung ili. Ito lang nabit. Nagsasarunod agiti pagteng anang ipaay iti buteng kadagiti limugar. Ita. Adamanan pa nagbata ka napasamak. Padre Simon, Da kayo gayam. Don Leon. anya ter aramiden dito ospital. Padre, may saka kadimet kadagiti biktima ti panagbatak. Saan Don Leon? Nadamag ko tinapasamak. Isungay mayak dito ospital. Namuha kami nga dadagiti biktima na ipan ditoy. Kasta ka de. Uwan Don Leon. Da kayo. Anya ter aramiden nyo ditoy. Kinuyog ko ni John. Tultulungan na dagiti biktima. Yaya Ising, nangag mo ka diti daman? Un balasang ko. Ay, Diyos ko. Una yun na dyan napasamak. Kaasimot dagiti biktima. Awan ti puso ti asino man anang aramid iti dayjay. Muni ka balasang ko. Adulakit diti agkasapulan iti tulong. Anya ti kayat mo asawang. Kayat ko ti tumulong. Anya, ng bilin ni papaham adito'y talaeng. At dapay ni Bugi di tarwar. Yaya, nangag mo man tinay padamag. Kat kayat ko ti tumulong. Isa pa na ko nak. Awan ti dakas na na tumulong. Latingitek, Monica. Maingot ti bilin ni Papa. Bantayan ka dito balay. At saan ka palabusan na rumuha? Namang bogi. Nangag mo matimbag aksan ka ti. Adda na pabatak abas. Kayat ko ti makatulong. Monica, araramidan na ni Mayora ti amin. Sigurado da ita. Mang bogi. Kabisado mo ni Ma'am Chona. Isang arda rin muwarda ka ni Don Leon. Saan ka di? Tapno kitain da. Noan niya ti maitulong da kadagiti biktima. Iso ala ding ite. Ito rin siguro nakaguran ako. Saan ka lata palubusan na rumuhar? Tatay ka, tibilin ni Papa. Anya, Jonah. Nakasaritam aminen, ti pamilya dagiti biktima nga dito ospital. Well, yun. Nasayaat niya rod no kasta. Amangan mo't no at dati saan mo pa nakasarita. Nalpasan, siniguradok ang nakasaritak amin ida. Kat imbaga ko noon niya ti may paay ko at tulong. Anya nga rod. Agawit tan, Jonah. Sumipngeten, ang mamet, delikado. Sige, agawid ta nga rudet. Ito'y pa napandamay orasyon na ken Don Leon, Narding. Simon, Amok no niya ti marikrik nam. Maladingitan kaga po itinapasamak. makaritak, Simon. Narding. Dahil tati agpaysa. Panagrik kat subsubukan dagiti managdakdakas ti kabaalan mi apulis. Nya. Tano amiri sa naimbag dagiti mapaspasamak. Nalawag akas tati kayat nga aramidan dagiti awanan bayin. Karkaritan da kami akamang ti pulisya. Ket day tati makagapo. No apay anakunak amakaritak. Naipagakanyak ni Bogi. Akayat mo kumatirumwar itay, iha. Diya libak papa. Nang runa itay naamuak nga adugayam tinagbalin a biktima ti panakabetak ti bas. Inaramidan ni Mamam Tirumbeng. Isu nga rod a kinuyog ko. Tamo kanaskan niya aramidan na ti obligasyon na. Kas inati ili. Papa, Gusto pala di atap ko kat. Amok latan ti posibleng aramidan. Apaman ang maamuam no niya tinapasamak.
Iso biniling ko anay bag ni Bugi. Katsapay la kuma, tadi mo kaguran ni Bugi tay naramid na laeng noan niya tinaibiling kinkwana. Dandanin to mga tirabi. Ngamjak may lagtuglap. Sana mapunas iti isip ko tinapasamak. Nagturad lakit din ayan dagiti aramid iti may kaniwas. Dito San Bartolome. Agasan din nagsasaro no may naramid na. Iso adyak mababalaw ni Narding. Lumakarik na iti kasjay. Kagumakon ti maturog. Tainton bigat. Masapa pasyarak ti pamilya dagiti timusa. Apresyar klaw na itar aramidan niyo, Don Leon. Mayura ti asawag dito'y ilimi. Hepe. Kas makita. Delikado ita ti sitwasyon. Don Leon, Isuanuan niya man ti may tulong mi. Iba kayo lahat. agyaman ak Don Leon. Basta pa nga ron. Hepe. Bye. Bye. Ay. At dadagiti banag anas kan alipatak pailaang itaakan ito. Tatirumbay. Masulbar mi dagiti nagsasaro no apagtang dito'y San Bartolome. Kasapulak itatinaan anay atulong. Chief, adda na iyawag ang nasarakan a bangkay. Anya? Ket panagkunak. Nasken amapan ka amis mo ijay, Chief. Nasken amakitam ti langa ti bangkay. Apay, P1 Mendez. Japay met amo. Ngem kasta ti awag dagiti kakadwa tayo. Kasapulan kano ang makitam amis mo, tinasarakan ka. Nadyak nakarwar idi kalman. Gapo iti naingat apa ng bilin ni Papa ni Mang Bugi. Saan dak amalakdan ita, Mama? Iha, Amo nakmat, Mama. No kasta nga dadagiti ag kasapulan iti tulong. Nas ka na tumulong ak. Kastatiin mo layo iti isip ko. Sipod pa'y naadaanak iti nakam. Saan ka di? wen, iha. Amo ka di nagpalubusan ni Papa? Iso asumorotakan ka, Mama. Ala, padasag akasarita ti ama. Naalam ka din itiladawan tilang ati bangkay. P1 Mendez. Wen, Chief. Amin akasapulan. Naramid min. Ngem mangisayang kat pa'y iti investigasyon, dagiti kakadwa akamang tisoko. Ala. Ibagam kadakwada. Taramidin dan tirumbang. Kasapulak mo ti anyaman nga agbalin a resulta ti panag-imbestigar. Ariglado, Chief. Ibagam makartingan ta nga isayang kat investigasyon. Kat ikagumaan tayo mat nga amuan ti kinasya asino da ito'y abangkay. Kasayatan nga rod no bilinag ni Bugi ang mang-escort kada kayo, Chona. Ngam, apay pailaan, Leon. Amo mat adelikado. Ibagaman kanyak tiyag paiso. Adda ka di ar-aramidem ajak ammo, a posible nga iso ti pagpagganan tayo asang kapamilya. Mapaling ka ti Chona. Saan akong formula di tati pagpagam? Ang mga numaalingag na ka ni Monica. Aramidem latan noan niya ti ko. Di ka nagkagad. Di mayora ti rumbang nga umuna makasaritak. P1 Mendez. Chief, Narigat mo idiretso ka ni Don Leon ti may papan iti daytoy. ang mga nonyan tumanan ti panunutin ni Don Leon, no kasta ti aramidam, Chief. Anya ko mati aramidan na no bilang laeng. Chief, am-amu tayo ni Don Leon. Nalaing agpasugnod dayjay. P1 Mendez. Anya ko mati rumbang apagpasugnudan na. Awan matidakis nga ramidak saan ka di? Ti asawa na ti kangatwan nga opisyal dito'y nga ili. Saan nga iso? Ket panagkunat. Rumbang laeng ati asawa na amayora ti umuna akasarita. Adadagi tinasgan nga si kaswag nga umuna diti opisina, iha. Sapay na kumata maawatang dayta.
Madamdama pa'y amapan ko kitaan dagiti biktima iti ospital. Masiguranak no agbot mo talang aklatan dito opisina, mama. Anya nga ro ti aramidam. Saan ka mabali na palubusan nga agmay may sama pan iti ospital? Adamat ti Mang Boki. Agpakuyo kaklangan kan kwa na. Iha, Sigin, mama. Kayat kon ama-amuan no anya dagiti kang runaan akasapulan dagiti biktima. nakasaritak ida idi kalman. Amo ko no anya Asin, mama. alaman laangan. Ngam ayabam nga umuna dito ni Bugi. Kaya't ko abilinan ana imbag, sakbay apalubusan ka amapan iti ospital. Di kay kumaagunget Sir Leon. Saan nyo ko mga ikan itidakas akaipapanan da ito'y saludsudag kada kayaw? Anya dayta? Panagkunayo ka de, kat talaga nga awanan tidakas ama pasamak dito'y ayan tayaw. Ising, anya ti kayat mo asawen? Naibaga ngamin kanyak ni Monica. Anakam yo kano ti kaawanan dagiti pulis iti asidag tayaw. Kaya't asawon dayta, awandan nga agbanbantay kada tayaw. Ising, at ado nga umili ti San Bartolome ti makasapul iti tulong ken proteksyon dagiti pulis. So, Iso nga imbilin kon kini Hepe, nga i-pull out ng dagiti pulis na, nga adda ditoy. Tapno ado pa iti matulungan ken maproteksyonan da. Tugaw ka, Hepe. Agyaman at Mayora. Napatagsakit diti gagaram. Si kapayan a mismo ti imay diti opisina. Talaga na pateg, Mayora. Kaya't ko ang makita yung dagito aladawan. Anya dagito ay Hepe. Itaan nyo, Mayora. Itay lang bigat ang nasarakan dagiti taok day taabangkay. Kat kas makita yung mat. At dati nakasurat nga impormasyon ana iparabaw iti bangkay. Nalawag ti kunana dita. May saak a pusher. Taunak ni Don Leon Rugante. Hepe. Inkadang ko ada kayo ti umuna pang ipakita iti dayta. Nang yulog akmatan iti bilin arumbang ada kami pailang ti makamu iti dayta. Ta sigurado nga apektado kayo. Kas Mayora. No mayroara dayta iti publiko. Pudno dayta, Hepe. Katjak lakit di mapalubusan dagiti kastoy akita ti panang dadaal. Mayora. Nalawaga panang dadaal daytoy, Hepe. Kaya't ti asino man nga akin aramid iti daytoy. Ama ibabaing kan madadaal ti panagtalok dagiti umili iti pamilya. Dayta tinalawag ang maawatak iti daytoy anapasam. Nasapa kayo gayam dito, Padre Simon. Nariwat pa ilang. Imaya ko dito ospital, Monica. Planok mat asarong karan ti pamilya dagiti pimusay. Gapo iti napasama ka pa nagbomba. Kasta ka di? Uwan, Monica. Patsaka kasapulan damat tinananay tulong. Tawari kas no? Maksayan mo ti dagansen ang maliklik nada. Gapo iti nakamamoy sa pasama. Wan nga rod, Padre. Awan puso ta sino man ang nagaramid iti kasyay. Among mamin, Monica. At dadagiti pagteng ang narigat nga ilaw-law. Mapapayanas ka na mapasama. Agam po na nga roden. Amin apasama. At daum no arason. Iso na lang. Kasan tayo mo't amamuan adagos. Noon niya day ta arason. Kadaw yan ang maamuan tayo lang ang tinasao arason. No mapalabas ang tisam. Agam tinapateng. Iso ti panagbalin tayo anatibker iti pamati tayo iti Diyos. Tandaan ang kumakanayon day ta, Monica. Kagapgapo dito'y ni Hepe Salvador. Agturong itang di tabalay. Taapay, John. Kasarita na ka. Taapay. Anya ti gagaranan. Adda na sarakan da bangkay.
ada nakasurat nga impormasyon at taong dayjay abangkay. Sigod iti nakasurat iti karton anay parabaw iti bangkay. May sa kano a pusher, kat taom kano. Imposible day kadyo na. Isu nga rod nga inyawag kun kan kati ipapandita ni Hepe. Tano masagana am ti ibagam kan kuana. Laglagi pam, Leon. Nailanad tinagan mo iti ibagbagak kan kaapakdaar anasarakan da iti dayjay abangkay. Ulitak, agsagana ka, agturungan dita ni Hepe Salvador. Talaga sa anak ang makaigna. Saan ang mapunas ti panagdandanag ko? No apay mat ngamin adinak inkuyog itanimuni ka. Sigod mat nga ikuyog nak no kasjay arumwar. Ngam no apay adinak inkuyog itay. Ay, nagkuyog damat ngamin arumwar kin ni Ma'am Chona. Ay, kasi akmat anabati dito'y akadwak ni Sir Leong. Anya nga ita, madandanagan ako na... ha? At nalagsartang alukan iti bataw. Ay, inakitaan. Ang mga no nagsublinda Ma'am Chona kan muni ka. At dada siguro. Kadun gayam ni Bugi. Wan, Padre. Tinak namin palbusan ni Papa nog pa'y may saaklaan. Ayan naman ang ising. Nabatiin siya balay. Basta gayan. Kasano nga rodan, Padre? Agpakada akon. Kaya't kayo kumapay ako yogan amang sarungkar iti pamilya dagiti Pimosay. Ngam imawag mat ngaminan ni Mama. Sige lang, Monica. Kat ulit at timbagakan ka. Agdali na kumaan at ibkar ti pamatim iti Diyos. Itilikudan dagito'y amapaspasamak ita. Kalukuan dayta, Hepe. Nalawag apa ng dadaal dayta. Ngam asino timang daddadael kada kayo, Don Leon? Tsaka mo. Mamati ak. Ati asino man niya akin aramit iti dayta. Kat adamot laeng pakay naigan na iti amin na napasamak kada kami. Ah, Kasta ti atap ko, Hepe. Don Leon. Adda ka di atapan nyo a posible nga akin aramid iti kunayo, apanang dadael kada kayo? Ay. Awan, Hepe. Tawan mo't ti amok anak kaginura. Malaksid laing no adda pa kay naigan dagito'y apasamag iti politika. Anya ti kaya tiyo asawan? Mayura ti asawa, Hepe. Kat saan na mailibak iti kaatuan, nga ado ti mangayat kan mangipatpatag kinityon na. Naawan ti makita da apanggapuan da mang dadael kinkuana. Posible ada kami a pamilya na ti aramatan na. Tano madadael kami, sigurado a madadael damaten ni Jonah. Apay asaan ka ang tagtagari, Mama? Awan, iha. Nabanugak lang. Ha? Amubutan. Makastress ti agpanunod. Gam ti agtrabaho iti pisikal. Sa bagay, agpay suday ta, Mama. Ngam kasapulan ti agbalin anatibkar. Saan arumbang apaidagelak kadagitoy ang mapaspasamak ita? Nasaya at mata nakasubli kayon diti balay, Bogi. Kasi bilin nyo, amo. Inaramit ko ti amin, tapno mabantayak dagiti agina. Ata ka ti parikot, amo. Naggapo dito ni Hepe Salvador. Amo. Adda nasarakan da bangkay. Katidakis na. Adda pakdaar anay kabiliti bangkay amang ibagbaga. Apo sir kano da dya at tao. Katao kano. Anya. Day tatagpayso, Bogi. Naila na da mismo tinagan ko iti da dya pakdaar.
Iso kayat ko abilinom dagiti tao tayo. Isardeng tayo pa'y laing ti operasyon ti droga. Amo, Jak kayat nga dati maduktalan dagiti pulis amang suporta iti pakdaar. Anaala da iti bangkay da jay alalaki. nakita yung ka diti bangkay, amo. Nakitak tila dawan na. Ket patsek araner tayo da jay. Anya, Iso nga awagam itamot laing dagiti tao tayo. Tabilinam ida. Isardeng tayo pa'y laing ti operasyon ti droga. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay na, nakarutida nagkaubayat ti kaawan niyo, Monica. Apayaya. Kasanumot nga may amkag nga amangan no adamanen kala at amakastrek iti inaladan ti pagtaengan niyo. Yaya. Nakaamama, saan ka day? Maawatan ka, Yaya. Iso asaan amapunas ti panagdanag ko itay. Nakitang tiladawan nga imot ni Hepe. Well, saan ko nga amo tinasarakan da bangkay? Leon, Panagkunakit at dati mang dadadal kanyak. ngam asino? Tsaka mo, Jonah. Saan ko amay baga? Ngam kasta tinalawag ang mapaspasama kita. At damang dadadal kanyak. Day ta tinalawag. Kasano ang mapanagnakan tayo ita, no anya ti agpaiso, Chief? Sigon ka ni Don Leon. Aramidan tayo ti trabaho tayo. Chief, Naskan nga irwar tayo iti publiko daytoy. anya? Saan tayo nga taamadaksan ka ni Mayor Arugante? Anya ko maaga po amadaksan tayo. Sigurado nga min nga iso ti kang runaan nga apektado, no kaskasano, Chief. Nalawag ti imbaga ni Don Leon. Aramidan tayo ti trabaho tayo. Kaya't nga ro dasawan dayto. Iwaragawag tayo, no anya tinaduktalan tayo. Anya jay ko ng Jonah. Kasanon no mairwar iti publiko ti pakdaar anak kita dagiti pulis. Iti nasarakan da bangkay. Yun, apay nga agisab ka? Saan arabrabak laang daytoy? Panagkunam ka di kat mamati dagiti umili at talaga nga adda pa kay naigak may papaniti day dyan na sarakan na bangkay. Leon, Saan to amamate dagiti umili nga adda pa kay naigak, Jonah? Ngamin, nagimula ak itinasaya at nga aramid kadagwada. Ultimo ni Monica nga anak ta. Tumultulong ka dagiti agkasapulan. talaga rumrumwaran ti amin. Iso nga gipakpakita kay tinasaya at kadagiti umili. Tapno makaluban ti pudno nga aramid mo. Sipod pa'y nagasawa ta, Jonah. Ammo monti amin. Iso ang mapaling ka di, ha? Saan ka man naging dadalos ita? Tilaingin yamanim, kat iso ti kinasirib ko, taging gaita, awan pa'y ti makamok iti pudno. Nawatan nyo ka di amin ngayong baga. Nasayat no kasta. Ala, aramidan yung dagiti na ibili na trabaho yo. Move! Kita nga niya ti reaksyon ni Don Leon. Apaman amaamuan ti si bubukal nga ili, ti may papanitipak daar anak kita mi itinasarakan na bangkay. Maburburtsa na kat. Iso nga aramidak met ti amin. Tap no maamuak noan niya ti pudno. Ayan ni Monica, ising. Adda ijay silid na, ma'am, ising. Pangasin. Di mo baybayan ni Monica, ha? Ha? Apay, Ma'am Chuna. Adda ka dinamnamaan nyo adakas ang mapasamakan kwa na.
Aawan matkit di. Isu na laang tasaan ang mailimod dagiti kinadakas ang mapaspasamak iti aglawlaw ita. Ma'am Juna, Diyak kaya ta mairaman ti anak ko. Da kayo ti kanayon ngagkuyog, isu asika ti bilbilinak. di ka agdanag, Ma'am Juna. Talaga mo't asaan ko abaybayan ni Monica kag Agyaman na, ising. Talaga asikalaangan ti amok a pangibilinak ka ni Monica. Saan unsa ka kuyog kita ni P1 Mintis? Ada yung bilin ko nga si Katsuan na, Simon. Kasta ka din, Narding? Well, ikagkagumaan mi ngamin nga aramidan ti amin. Tapno masulbar dagiti kaso, anas kan arisutan mi. Narding, agandad ka lang. Amo mo't siguro na pagganti trabaho. Agyaman ak iti palagip mo, Simon. Amon, kaslan na po nas ti danag ko idinagbalintan anasingad iti tunggal maysa. Ah, Nalagan nga mintiriknakan ka, Simon. Kasla saan ka nasabsabali kanya? kasta akmat lang, Narding. Agyaman ak tasimbay ka dito San Bartolome. Uray no kas kasanot. Addan ti pangibib kasak itiriknak. Awan na nyaman na, Narding. Basta noon dati parik. Adak lang dito eh. Tandaan nam dayta. Siguradon laeng awan ti makadlawgan ka. Among matan. Jak kayat ang mabulilyaso ti aming iparamid ko ka. Ibagbagan ni Bugi, nya ison ti makamo amang ipatungpal. Ngam jak kayat nga igasang-gasat ni Bugi. Among matan, medyo napudot ti mata tilintag ken kwa. Manipot iti napatay na ti may sa alalaki ngay marubayan iti balay. Wen, dahi ta tipod no. O sige nga Roden. Namnamag asaan ka mapaay iti paparamid ko ka. Ma'am Juna, aggurigur ni Monica. Ha? Apay ngamin? Diyak mo't amo, ma'am. Ngam di kay agdanag tay na si kaso kong pinagtumar kumutan. Oh, apay ang nakigindan pa iti panagsakit ni Monica ita. Nagadungas asikasuag gapo ka dagiti napasamak dito oy. Ma'am Juna, ikagdanag, siya kung ti makaamukin ni Monica. Ang mga nugapulaang iti bandog na dayjay, gapo iti aramiden na panang tulong kadagiti agkasapulan. Saan mo nga ro dabaybayan ni Monica, ising? Magnamnama ka, ma'am. Siya kung ti makaamok. Kasano nga rod, Simon? Diyan ko nagbayag. Agsubliak pa iti presinto. Kalpasan na. Agrunda kaming tumanen. Sige lang, Narding. Agandad ka kanayon. Agyaman ak iti patigmaan mo, Simon. No nyaman ti may tulong ko. Ibagang kumalang, ha? Di kagdanag. Si kakit di ah. Ang mga nuaddan tumanen nagpanggap iti dakas kan ka. Ipaka mo madagos kanyak no bilang. Talaga si kati may kaduang awaga. No bilang tagpaggadak. Apay may kadwa. Apay asan asyak ti umunang awagan. Kang runahan nga awagak ti Diyos. Tapno tulungan nak, Narding. Nalipatam sa amat na may saka pa di. Kung ngagpaisan niya. Pasensya ka, Simon. Sa bagay, patya kakabalan ng aramidan day jay, amo. Amok na ita. Isungarod niya ison ti binilin ko. Kanti may sapagsayatan day ta. Awan ti makaamo. At tao yun ni Wancho. Pudno day tabugi. Kat uray no matiliw man bilang. Saan da nga amo ako niktado kanyak ni Juancho? Malaksid langan no matorture kat agpudno kitin. Saan to ang makapagpudno ni Wancho, amo? Tano bilang matiliw. Paguli magkikmat na dagos. Bugi. Kasta di paganurutan tayo. Saan ka di, amo? Kitam mo. Kastan to umat lang ti mapasamak kanya.
Ilang tamatiliw da, dagiti pulis. Aramatan nyo lang tayo naramat ko itay alugan, Mendez. Ngam kasanon nagrunda ka, Chief? Aramatak lang tayo may sa mobil. Chief? Alan, Mendez. Agdardaras kayo, saan ka din? Naskan nga agsubli kayo pa ije pwesto yo. Alang arod, Chief. Nabilang taka sa pulan nak to. Awagan naklangi ti radyo. Wen Mendez. Talaga nga aramidak deta. Ket namnamag asapay la kuma. Tadamatan makalap tayo nga impormasyon. May papan kadagiti kaso, anas kan asolbaran tayo. Kumusta nga rod ni Monica? Adapay lagurigor na, ngam saan agrabe. Ay, Panag ko na kat bunga day jayon tinalabas sa panagpampanunod na. Isong agsakit pa yan. anya ko mga minti panunutan na. Di na baliklikan kag panunod. Nangruna kat nakaron dagiti mapaspasamak. Naimbag nga rod, tadi na pa'y amo ako kwam gayang. Tinapabatak abas. Jonah, No muna siguro ti may papan iti dayta. Amangan no nakarkaron nga agsakit ni Monica, gapo iti nalaos a panagdanag na. adto ti kwarta ising. Ha, Sir Leon, apay dayto a kwarta. Mapan ka dya tsindaan. Gumatang ka kadagiti prutas kanda dumapay aparakin ni Monica. Sir, Sakla ko man ti gumatang, nga madapay nas kanya si Kaswa. Kan amangan numarabyan kami kinibugi ita. At ngamin paparami. sige nga road, sir. Tungpalag tibilin niyo. Yun. Kunak man... Tsona pang nga asim, baybay anak latta kuman. Ang bumbat ano personalin na banag, kaya't ko a personal mat nga rod niya si Kaswa. Di mo pa'y napansinirip ti kasasaad ni Monica. Maawatan na day tanto na. Basta no damagan na, ipakamlaing nga dasa si Kaswag may papaniti negosyo. Sige, sikati makam. Tasaanan nga yung pilit ni Mendez nga agkuyog kami nga agronda. Nasaysayatan magmay saan. Tapnoawan ti pampanunutag. Kan rumbang lang ay dauluan ni Mendez dagiti daduma akakadwami. Tay sumat lang ti medyo matalag ko akadwak. Sapay la kuma, tadda masalaw ko iti lugar apa kita. Medyo delikado day dyan lugar. Ngamsa na rumbang agdanagak. Kaputa. Nene, apay ngay. Sana kung pati preno ti lugar nga inaramat ko. Delikado na ito ya. Padasak ti ag-shift iti lugar. Sana nasumbrag ti kambyo. Inayadag nga aramatan ti handbrake. Aday ta. Inayadan ako ti handbrake. Saan ko abigbiglaan? Tapno saan nakiti ang nakarkaro ama disgrasya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakadagas ka matmanang isin. Mapanak ngamin ijay tsindaan, Padre Simon. Kasta ka din? Un Padre, inak igatangan iti prutas ni Monica. Apay, Ay na Padre, masakit mutan ni Monica. anya? Apay ngay. Kalaat nga rod Padre, iso abinilinak ni Sir Leon nga igatangak kadagiti prutas. Tinasayat man ang ising orahin na kon. Puyugon kan. Ta sumuro ta kamapan iti balay da mayora. Tapno masarong karakmat ni Monica. Naigagaraan na putag ti kable ti preno. Iso dandani ako na disgrasya. Talaga nga dagpangpanggap iti dakas kanyak. Tirigat na. Jak amuno asin. Chief! Anya tinapasamakin ka? Ay, naigagaraan na putag ti kable ti preno. Ito inaramat ko alugan. Anya? Ay, mabit lang ta si Repak, Chief.
Uwan nga agpaiso. Dandan niya akong Mentes. Talaga nga dagpang panggap iti dakes kontra kanila. Aguray aklatan ito kas iti sigod niya aramiden mi. Makamon ni Bogi ang makisarita iti kinasinarak mi. Husto ti kasto nga aramiden mi. Mayadayo aklaki iti pagkad. Delikado ngamin. Ang mga noan niya ti sumrag iti panunot na iti kasinarak mi. Kila at kit dinatragturan tak. Kasayatan ng nyagpaisoan ni Bogi, ti maamwanda at drug lord. Kat mapagparang ni Bogi, afront na laeng ti panagpaay na kas driver bodyguard ko. Talaga na sirip ni Bogi. Ni Wanjo, adalaki din na pinta sa damag ngayawag na. Hello, Wanjo! Good! Kunaktumot ngamin, akabaila. Ngam, sigurado ka kadiya saan anan-ano? Amangan mo't noon yan tinapasama kinkwana. Very good, Wancho. Nasaya at mo't nukasta. Ulitek, but ngin nyo laing ni Hepe. Tapno magsayan, ti panagin tutured na. Jak ni damdama akakuyog na kan ni Ising iti panagsubli na dito'y balay, Padre Simon. Di magas ajay simbahan ni Manang Ising, Mayora. Isuan amok ti kasasad ni Monica. Huwan nga rod, Padre. Kanlaat magtan ang naggurigor. Apay ngay. Jak amo, naipaglakit din tada ni Ising ang mga asikaso ken kuana. Dahil tati pagsayatan na, Mayora. Ni Don Leon. At dain asikaso na, Padre. Kasta ka di, Mayora? Wen, Padre, makumikom unay maipapan iti negosyo. Sa bagay, narigat no mabaybay ang tinegosyo, Mayora. Sa paiso ti pagtataudan ti daddo maabos-bos-buson nyo at tumultulong. Sana ya? Udno dayta, Padre. Isu ajaklatan agsasao, no kasjay ang makumikom ni Leon. Kumusta tirik na, Monica? Okay lang, Padre. Medyo agakap sa utak laan. Nalabit na bunga dahi tantibanog mo iti kalabas. Kanti nalabas sa panagpampanunot mo. Padre. Apay no, pa-doktor ka. Saanan, Padre? Saan man siguro ang nakaro da ito eh? Adakan ka dahi ta? Agan mo bilang laang, Monica. Kasayatan magpa-doktor ka, ha? Di kagdanag, Padre. Tungpalag tibilin mo. Kat agyaman naglaunay iti pa ng sarong karmo kanyag. Saan kan nga ibilbilang asabali kanyak, Monica? Isungar aramidak magtirumbang. Natulat tati maya makitransaksyon kada tayo, amo. Bakay bilangan na di kinasarita kitay, akontak tayo. Nasaya at nukasta, Bogi. Impagaday jagang ganait. At ito'y pailang lugar tayo, ti katalgada na pagangkatan na iti epektos. Good. Nasaya at nukasta. Kaya saan lang nga ta, amo. At dapay na pintas, amay padamag ko kun ka. Anya dayta? Hinawagan na kitay, ti sigod at tao, dahil di karantes. Anya tinapinta sa damag iti dayta, Bogi. Ang mga nagipalis day kay. Saan, amo? Agtalit ka kanya. Inawagan na tamasapol na kano di trabaho. Kat imbaga, nga da nagururay at trabaho para kuwana. Anya ti kayat mo asawan. Amo, expert da dya tao iti pa nagtimpla iti droga. Kat no kaskas ano, matungpalan tinabayagan na plano tayo. Amang ipatakder, iti laboratorio ti droga.
Da Padre Simon ken Monica niya, ising. Pudno day ta, Ma'am Chona. Nung nga ron di mo am mo ida. Pagaro pa mga agkabsat da. Ha? Ising? Ay kwa, Ma'am Chona. Awan ti kayat kwa sa wen itinako nak. Pasensya kan, Ma'am. Ay nalabidak namin launay ko. Awan na nyaman na ising. Pasensya anak mo't kuman. Jakla nalapdan tirik na. Pinapudno na kakadwa. Marikrik nak apal paliiwan naklaang ti asino man nga agpangpanggap iti dakas kanyak. Nawaya mapagaramidan nak iti dakas no kayat na. Tilaan pa kas dawak. Ket no apay akas labut-but ngen naklaang. Ang amawan nyaman na kanyak dayta. Aramidak lata ti amok arumbeng. Ket saan ak apabut-butang iti asino man nga agpangpanggap iti dakas iti biyag ko. Ket no bilang tadumtang tigasat ko, aklunek, ngem siguradwag asakbay ang mapagaramidan nak iti dakas. Madoktalak meten ti kinasya asino na, ken no asino ti pagpapaayan na. Isunganusan nyo kumati makitinulong kanya kakadwa. Tapno mapagsubli tayo ti linak ken kapya dito'y San Bartolome. Nagaturog na ni Monica. Agin ina na siguro. Nang runa kat katumtumar na iti agas. Kastagayan. Kumusta ti na si Kaso? Mayat-mat. Makabanog. Ngem, ayos lang. Leon, Di mo ko na inyag sa o kamanin iti Jack magustuhan, Jonah. saan nga iti kastalyon? Nasaya amat. Kasi tinakon-akon. Napanukan. Kaya't ko, tagin na. Anya? Kasta tinapasamak kan ka, Narding? Wan Simon, ngem awan na nyaman na. Ayos saklaang. Narding, dandani kagaya man. Kinunak meten. Saan ka na ano? Isuadi ka nagdanag. Uwan gayam, anyat masapol mo. Apay ngay may ka dito'y presinto. Di magasak lang. Total, asidagmat iti pagluganak iti tricycle nga agsubli di simbahan, dahil iti presinto yo. Nagapa mga min. Ijayan da mayor. Sinarong karak ni Monica. Apay ni Monica. Masakit ni Monica. Numero laeng tagparparangabaw awag dito cellphone ko. Asino ka tada ito ay? So batak man laengen. Hello? Hello? Asino da ito ay? Ijas ka. Di ka pa'y lagit maungkal, buwisit ka! Buwisit no asino man tayo, Jai! Yon, anya ti napasamak. Asino ti kaguram? At daman na mawawag kanyag asaan niyag sasaotyo na. Anya? Dito tagpaiso. Ket talaga jak malapdang tagpungto. Ay na, Ma'am Chona. Madanag-anak. Ising, Tunggal ngamin adati kasjay nga umawag kin ni Sir Leong asaan nga agsasao. Kat adati saan anam namaan ang mapasamak. ay, sapay la kumata saan ang mapasamak mananday ta, ising. Ma'am Chona, Nang runa kat madipay la ang tirik na ni Monica. Madanagan ak para iti anak ko. Awan ti agbaliw iti plano, P1 Mendez. Awan ti agbaliw iti napagsasaritaan tayo. Chief, No anya ti napagsasaritaan tayo nga estratehiya, isulat ta ti rumbeng asurutan tayo. Awan ti mabaliwan. Sikat ti matungpal, Chief. Dakkel ti pamatik nga damadoktalan tayo. Babaan iti kastoy nga aramidan tayo. Sapel ako mga rod takasta, Chief.
Ano saan tayo tiyag trabaho? Barang no iti kabitan a panawin. Ket masulbar tayong dagiti parikot arimswa. Dito'y lugar a jurisdiction tayo. Saan arumbang nga pakita tayo ang mabuting tayo, John? Saan arumbang nga madlaw tayo sino man? Nga apektado tayo itar aramiden tawanan pain. Kasano ko maamapagtali na tayo dayta, Leon? Simple lang. Aramiden tayo lahat pati pagribangan tayo. Nang runakin ka amayura dayto nga ili. Saan arumbang nga agbuteng tayo kunak manen, Jonah? Jak itulok nga agbaligi tayo sino man itan nyaman na panggap na. Saan na mabalin? Sino nga ta talaga dayjay nga umaw-awag kan ka? Tsaka mo. Ngam ikarik nga iti mabi. Mabuwak mo't laing no asino talaga dayjay. Yaman kaya man imawag kada kayo asa na nagsasao, amo. Wen bogi. Ket jak magustuhan ti kas jay mapaspasama. Amo, Gusto ti paliiw ni Sing. Tunggal adda ti umawag kanyak asaan nyag saso. At damat ti saan tayo anam namain na mapaspasama. no asino man day amo. Sigurado nga dati amuna may papanitipod nung aramiden tayo. Ay, bogi. Naumakon. Jak magustuhan ti mapaspasama. Jak kayat nga adda pa'y sa balay mapasama. Iso nga amwam no asino ti kapuso tayo. Kaya't ko maamuan no asino ti awanan bain nga umawawag kanya asaan niyag sasao. Kabail lang kading. Ikagumak nga aramiden ti amin, amo. Nasaya at pugi. Kat no maamuam, ibagam adagos kanya. Nalawag ka din, bogi. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kumusta ni Monica? Nangan ka di matlaan. Wan, Mang Jonah, napagtumar kumutang. Agur-igur ka di pa'y. Wan nga rod mayura. Ngam saan matkit di anakaraw. Makamu ka pa'y langarod kan kuana. Di kagdanag mayura. Saan ko abaybayan ni Monica? Nasayaat. Adda ka di papananyaw mayura. Adda ising. Naskan arumwarak. Tapno maamwak no kumustan dagiti biktima tinapasamak a panagbetak dito'y lugar tayo. Mayura. Adda dagiti nairaman nga awanan. Iso anaskan asaranayon idati lokal a gobyerno ti San Bartolome. Ta sigurado anam namaan da nga addamang tulong kadakwada. Kumusta ang tirik na miha? Di nagpagadanagan, Papa. Okay, aklaan. Sigurado ka? Uwan, Papa. Nasaya at nga rod no kasta. Di mo pa'y pilitin ti bumangon. Ang mga ano niya ti mapasamakan ka. Uwan, Papa. Kasta ti kayat ko ken ka, iha. Natulnog ka. Noan niya timbaga. Tung palim matatagos. Amo mata sana kasukir, Papa. Banag apakaragsakak launay, Monica. Sino nga pati nakamotorsiklo nagsabdang iti batong isimbahan? Di magayam narding. May lasin ko itan. Tayo nasub ng helmet na. Agturungan dito ay. Simon! Oh, narding! Anya ti maipay ko kan ka? Awan, napanunot ko lati dumagas dito simbahan, sakbay nga agrondaan. Anya? Motorsiklo ti aramatom nga gronda? Awan mo't siguro ti dakas na. Saan ka di? Ang narding, napagpagkad samat no aramatom ti motorsiklo iti panagrondan. Simon, Nalaklaka ti pan nakaisagmak mo no nakamotor ka lang. Among madaytan. Simon, saan nga mo dagiti kabusor ko?
Asak gayam ti nakamotorsiklo. Darding. Iso pa nagkunak katawan mo ti dakas sa mapasama kanya. Sapay la ko mga rod. Takas tangag paiso Darding. Sapay la ko ma. Takanayon at tarabayan na kati Apo Anamarso. Apay naawan dito'y presinto ni Hepe Salvador. Madamalaki diti panagronda ni Hepe, Mayor Arrogante. Takinapod nun na. Sang-sangpit mimut ang nagronda. Kasta ka di. Ngamnod na masapol yukin ni Hepe, Mayora. Mabitlaan, tawagak iti radyo. Uray no saanan. Agsubli ak tulaangan. Mayora? Wano saan? Pakibagayon tulaangan ka ni Hepe amapan iti opisina kidya munisipyo. Matungpal, Mayor Arrogante. Maidanon ka ni Hepe, tibilin niyo. Nagsubli kayo mat adago, sir. Sana natuloy ti may sa meeting at darayak ko ma. Iso nagawid kami matlang at dagos kinipugi. Sir, Awan ka diti imimay diti balaytay, bayat ti kawan mi. awan mat, sir. Ne, ang mga nadagitan dagiti rorayak. Sige, panawan ka pa ising. Sino nga tati ibagbaga ni Sir Leon nga urayan na? Tinasayaan, kita man kita. Ha? Ay, Diyos ko. Adamot paltog di may sa. Sino nga tadagita sa nga ili ni Sir Leon? Anya jay kunam ising. Ay nabagtuna, madanaga na. Ada ngamin si Mangkit ani mga armado dito balakay. Anya ti kayat mo asawan? Ada armado kita dito, Mayura. Ay na, madanaga na. Saan ka di paya si Mang Patdalyon kun bugi? Ada ganito to, ma'am. Sige, awagak ni Leon. Amuak no anya ti mapaspasamak. Pleto ti papeles ti igam dagit agbantay kada kayo dito'y mansyon, amo. Sinigurado, ngawa na pulos ti pamkuatan dagiti pulis. Amang questioner kada tayo. Nasaya at bugi. Among matan na napudo ti imatang dagiti pulis ka na tayo. Amo, Kat ti background dagiti simangpat ditoy. Natalos ka di matlaeng. 100% amo. Super dalos. Good. Nasaya at no kasta, bugi. Magusto ak unay dayta. Talaga anak. Nito na tumawawag. Sumbatak man layangan. Imbilin nyo ka no, Jay Presinto nga umayak dito yung opisina yun, Mayora. Pudno dayta, Hepe. Adda ka di parikot, Mayora? Ha? Madlaw saan kayo amakaid na? Apay ka di? Awan. Awan, Hepe. Pampanunutak lang amin no anya ti kasayaatan ang maaramid ita dito lugar tayo. Tapnoy ti kastak at masulbaran dagiti parikot. Mayora, Uray asino mat siguro, madanagan ka po iti mapaspasamak saan ka di. agpay suday ta, Mayora. Nga mararamidan mi mati amin. Tapno masulbar dagiti parikot. Agawid ako man, Padre, ngam napanunod ko ti dumagas nga umuna dito simbahan. Anya ti maipay ko, Mayora Chona. Mariribukan akmanad, Padre. Kaya't ko kumati pabalakadan. Mayora. Amuyo mat siguro hindi mapaspasamak dito'y lugar tayo. Mayora, maawatak ti kasasad mo. Nang luna, kat sikat inatiili. Padre, saan lang aga po iti day tati pakariribukak? Anya may Mayora? Nangarkila ti asawak kadagiti armado nga agbalin agwardya mi ije balay. Anya? Day tati agpayso, Padre. Amkag nga amangan no anya ti mapasamak no bilang laan.
Sigurado ka kaditi impormasyon nga inyawag mo kanya? No agpaiso dito nga impormasyon nga inyawag mo, apay adi mo kayat ayam amo ti kinasasinom? Mawatak mo't kit diti rason mo. Sige. Agyaman na karot. Bye. Saan ka no kayat dadya ak collar nga ibaga ti kinasasino na? Tamabutang iti mabali na mapasamak kan kwa na. Ngam sinigurado na nga adda ti madoktalan mi a kontrabando iti imbaga na addaan a bodega. Ay, sana ron bang agtalakaklatan. Panagnagakpay nga umuna na agpaiso dayjay anayawag kanyak. Siyak amis mo timang panagnag. Jaklan nam namay nakakuyog na kanityo na sumangpet dito balay mi. Padre Simon. Amoy mo siguro ti kinasingat ko ni Monica nga anak nyo, doon yun. Nolabsan ti agsarita. Kasla ading kundi anak nyo. Padre? Amo ka masakit. Iso akinid ko kani Mayora a makikuyog ang iti panagawid na. Tapno masarong karakmanan ni Monica. Kastagayam, Padre. Nadlaw ko nga da armado a lalaki ti arubayan nyo. Don Leon? Wen, Padre. Ay na, mabutbuting ngamin akanayon ti anak ko. Isun sa payenting apo na ngagsakit, Padre. Iso ang nagkitawa kon ititulong kadagiti panyerok akamang ti armada. Amok ngamin na saan nyo amdas ti bilang ti kapulisan tayo dito San Bartolome. Kat kasapulan dagiti umili ti proteksyon. Dahito ti makagapo, Padre Simon. No apay ang nangala akiti sa bali amang protektar kada kami. Sarino ti papanam, Chief? Adala ti kayat ko apanagnagan. Kayat ko nga agalibtak kayo. Nangrunakan ka, P1 Mendez. Chief? Nalawag ka di kan kadayta? Wan, Chief. Nasayat nga ron no kasta. Urayan ti awag ko. Ket apaman nga umawag ak iti radyo. Kayat ko asumaruno kayo adagos iti ibagak a lugar. Wan, Chief. Matungpal. Good. Paano ni Chief? Sa dino nga tati papanan na. Ano nga taa talaga ti mapaspasama? Di nagpagdanagan, Padre Simon. Pwede nga anda pa ang gurigor ko ng okay aglaw. Monica? Katagyaman nag-itipan ng sarong karmumanin kanya. Awanan niya man na Monica. Ken may sa. Pinanagnagak namin ti imbaga kanyak ni Mayora. Ganda ka no armado a lalaki dito'y balayo. Anya? Armado? Ang lalaki? Wen Monica. Kat pudnugayam. Kinasaritak mo ni Don Leon. Kat dagiti ka no armado a lalaki ti proteksyon nyo. Padre, Adamat kiti punto ni Papan. Gusto launang di ko na akasapulan nyo ti proteksyon. Gapo iti mapaspasamak a kinadangko dito'y San Bartolome. Agad na daklaan. Ang mga nuadakit di kabusor iti day taapasdek. Saan narumbang nga da makasipot kanyak? No bilang laang tagpay so tinayawag kanyak nga impormasyon. Di taaban dati papanak. Barang no makakita iti napimpintas a pagpwestok. Apag iso ti kaadak ito eh. Nalawag ang makitak ti aglawlaw ti pasdek apalpaliwag. Kunak tumet. Apag iso dito'y abanda. Nalawag ang makitak tinalayang nga inaladan day taapasdek. Agpaliwak na imbag. Nasken ang maamwak no adda kabusor dita. Sakbay nga umawag ak itibak up. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.